Mũnini wa Mũsumbĩ Professor Kithure Kindiki nĩwaweta kana ũnyuvani ũkĩte wa 2027, ateti onthe ala mekwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ nthĩ ya Kenya, kĩla mũndũ eendeke ekinyĩa vake kwĩanana na ũthũkũmi wake kana agenda ila wĩ nasyo kwĩ mwene nthĩ wa Kenya. Aiweta ũweta mũnini wa Mũsumbĩ nde vandũ wendete. Kindiki aneena kavindanĩ kala ĩvikĩte kĩkalonĩ kya 11 kya aĩmi ma ng'ombe sya yĩia kĩwanzanĩ kya ASK Gitoro, kauntinĩ ya Meru, vala waweta mũaanĩko wa kĩsiasa ũituma ene nthĩ matakwata maendeeo na ũkwati kwĩsĩla ũĩminĩ. Karu Mũnyoki na maũvoo. Ĩvindanĩ yĩĩ twelekele ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027, mũnini wa Mũsumbĩ Professor Kithure Kindiki nĩwaweta kana kĩla mũteti ũkethĩwa ayĩtya kĩvĩla kya ũtongoi nĩwaĩlĩte kwĩyova kavyũ ũkũlĩ kwĩanana na agenda syake kana wĩa wa maendeeo ũla ũthũkũmĩte kũla kwĩ ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya. Mimi nimesema tutang'ang'ania huku ndani. Si namna hiyo? Najua wengine wanauliza, sijui next year, sijui next year itakuwaje, sijui kutakuwa aje. Nikikuja hapa next year, kabla niseme mambo ya two term, ya? Muniulize wapi soko, wapi barabara, wapi maji, ile ambayo mlisaidiana na rais mukatengeneza hapa Meru. Kindiki na ũla evikĩte kĩkalonĩ kya 11 kya aĩmi ma ng'ombe sya yĩia kuma kauntinĩ ya Meru nĩwaweta kana silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũĩmi nĩkũendeea kũmakwata kw'oko aĩmi ma ng'ombe sya yĩia kuma kauntinĩ ĩsu, no kana kũĩkĩĩthya nĩmaĩlya ũkwati woo ta aĩmi ala angĩ, vala yu waweta nduka ĩla yavingũwa kĩwanzanĩ kĩu kya ASK Gitoro ĩkamateea aĩmi lĩu wa indo ĩkunia kwa thooa wa silingi 2800, vala nasyo ndukanĩ ila ingĩ mathooaa katĩ wa silingi 3000 na silingi 3500. Hiyo kiwanda itauzia wakulima ile chakula ya ng'ombe at a subsidized price of 2800 shillings per bag. Gharama ambaye sasa imepunguka kidogo itaenda kwa profit ya mkulima, na tutaendelea kuangalia ni nini zaidi tutafanya ili kuboresha ama kuincrease ile faida ambayo mkulima anapata. O ĩngĩ nĩwaweta kana nĩmakũendeea kũĩkĩĩthya ũkwati wa aĩmi asu ma ng'ombe sya yĩia nĩwambata na matonye kwĩthĩwa na vaita mũnene ũvĩtũkĩte wa vau mbeenĩ. Ayongela kana we ta mũnini wa mũsumbĩ vai vandũ wendete, nũndũ nĩwendee na kũĩkĩĩthya kwĩna maendeeo isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Mkulima alikuwa anapata shilingi 33, 35, 37. Leo tunaongea mambo ya 50, 52, na bado tunasonga mbele, kwa sababu lazima tusukume hiyo bei mpaka mkulima wa maziwa akuwe tajiri kama matajiri wa sekta zile zingine. Rais na serikali na dairy tumekubaliana ya kwamba bonus sasa pia itapanda kidogo, itafika 54 shillings bonus ambayo tutakuwa tunalipa. Iko ndugu wengine wetu walikuwa wanasema tuondoke, mimi nikakataa. Nikasema hatuwezi, because you don't build a house, complete it, furnish it, and then you abandon it, alafu unaenda kuishi msituni. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki.